Kan auhnak aw a kan ngaihpiak e zeitik hmanh ah a kan lanhtak bal lo tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. BBC Praise and Worship kan nu len si. An cungah kan i lawm tuk, an aw kan ngaih lonak zong a sau ngai e, a hlei kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim tak ka duhmi si. Ngaihchiat kan ton caan zong ah, a lawmh kan ton caan zong ah, har kan ton, fawi kan ton, zei bantuk caan kan ton zong ah kan nunnak ah kan herh zungzalmi cu Pathian bia a si caah atu zong ah caan tawite Pathian bia zohṭinak le thazaang lakṭinak kan vun ngei ṭhan hna lai. Nihin hi Hebru dal 11 caang kulnak kha si. Bible kan i ken siah cun kan dihlak te hmunkhat ah relṭi dingin ka vun in sawm hna. Hebru dal 11 caang kulnak mah caang khat te kha nihin ah thazaang kan la ṭi hna lai. Kan hmuh cun kan dihlak rel ṭi hna usih. One, two, three. Jakob le Esau cu hmailei ah thluachuahnak nan hmuh lai tiah Isak nih zumhnak in bia a kamh hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Zumhnak kong he pehtlai in Hebru cakuat ṭialtu nih hin pakhat hnu pakhat in zumhnak in hero kan ti lai cu zumhnak i pa le pawl kha a vun char diahmah hna i atu hi Jacob, sorry, Esak zumhnak kong kha a vun chimnak a si. Hika hin Hebru cakuat ṭial pa nih hin Isak i a zumhnak kha khoika dah a vun char, khoika dah a vun lak ṭhan ti si ahcun Genesis a ngan 25 a hme pakul in 24nak te kha a vun char i a vun lakmi a si. Genesis kha 25 a hme pakul in 24 kha kan dihlak nih kan ngakchia ten Sunday school zong kan rak cawnmi, kan theih lengmangmi, chim zong a hlawh ngaimi tuanbia a si. Cucu zeidah si ti si ahcun Isak nih khan Rebekah a ṭhit ah khan amah a kum kum 40 a si te. Kum 40 a si ah khan Rebekah kha a ṭhit i sihmanhsehlaw nau ngei loin caan saupi an um i kum 20 hrawnghrang hi nau an ngei lo ti si. Fa an ngei lo. Cu tikah cun a donghnak ah khan Isak nih khan thla a campiak i Bawipa sinah a halpiak i fa a pawi e. Cucaah cun pa le hna i thluachuah halpiakmi fa le pa le hna i thlacam piakmi nu le cung i kutsi thlacam piakmi hi Bawipa nih a rak ngaih hrimhrim ko ti kha Bible nih hin a kan cawnpiakmi si. Kha cucun zeitindah si ti si ahcun fa cu a vun pawi tikah khan Rebekah fa chungah Rebekah chungah khan nau a vun um tikah khan e a fa kha Zei bantuk fa dah an si ti si ahcun a chung i ummi fale kha aa ralmi miphun phun hnih an si ee ti. Pakhat kha a ṭhawng deuh lai i a u deuh nih khan a nau deuh a renh lai ee a ti. Mah kha Bawipa nih khan Rebekah sinah a chimmi a si. Zei ruang dah a chim ti si ahcun Rebekah nih khan a pawimi a fale a chung i ummi hna kha he an i ṭhuat len tikah khan a celh lo, thih hmanh ka duh deuh a ti. Cucaah cun cu a telh a celh ti lo caah a chung i ummi kong hi zeidah a si ti a hngalh lo caah Bawipa kha a hal ee ti. Bawipa a hal tikah Bawipa nih khan kha a palen kha kha hika hin bia phundang tein kan vun hman lai i Bawipa nih khan a palen kha a chimh. Na chung i ummi fa na pawimi kong hi keimah palen a si i cu bantuk an si te lai tiah Pathian nih a palen kha a hmuhsakmi a si. Cucu Genesis a ngan 27 a vun phak tikah khan Esau kha a tar ngaingai cang. A vun tar ngaingai cang i a mit zong kha khua ṭhi ṭhan a hmu ti lo, a mit a mal cang, a upa tuk cang. A hna zong kha a hna a chet cang. Cucaah cun Isak nih hin aw fa ka ngeih cang caah Abraham ka pa Abraham sin Pathian nih bia a kan kammi a kan pek lai dingmi Messiah hi kanmah chungin a chuak ding a si cang ko caah hi ka fale hna chung hin a chuak cang lai ti kha zakhat zakhat a hngalh caah anmah phung tein A upa deuh Isak kha thluachuah pek a timh. Cucu vawlei phung a si, a hmaanmi bak te a si. Zeicahtiah hika Judah mi hna zong nih hin fa upa nih hin ro ṭha tein an hmuh awk kha a si ko. Cucu va um rih seh, a pa hrimhrim nih khan a nau Jakob nakin upa deuh Esau kha a dawt deuh a ti. Cucaah lung awṭawmnak zeihmanh um lo tein a pa nih ahodah thluachuah pek lai ti si ahcun Esau kha thluachuah a pek lai ti kha zeihmanh lung awṭawmnak um lo tein an phung ning in siseh, a pa thinlung hrimhrim ah siseh, thluachuah a cotu ding hi Esau a si ti hi zeihmanh lung awṭawmnak um lo tein a ummi a si. Cucaah cun a pa nih Esau kha a auh i, kha ka fa, ka donghnak thluachuah kan pek cang lai. Cucaah cun vei sa va ka kah piak law, thaw tein ka chuan piak law, ka ei lai i thluachuah kan pek lai e, a ti. Hnachet cang, upa cang kan ti cu. Amah hnacheh bantuk khan mi hi a ruah hna i hnachet pawl khi ngai hna hmanh, zeitik hmanh ah bia an chim te khan dim tein an chim lai lo. Hna a chet cangmi cu anmah bantuk khan mi kha fakpi in an chim, an au peng lai. Cucaah cun kha Isak zong kha a fapa Esau kha thluachuah kan pek lai tiah bia a chimhmi kha Rebekah nih khan a vun theih. A theih tikah, aw, ziah hi a si ṭung lo, a ti i a dawt deuhmi a fa naute deuh Jakob kha a auh i, kha na pa thluachuah hi nangmah nih na co lai, a ti i Kawl holh kan chim si ahcun a vei zei ka ti lai, a vun tawn mawi luklak i khe zei ka ti lai, a si kho lomi thil kha a vun ṭap luklak i a chung an anmah an zuatmi meheh kha a vun thah i a vun chuanpiak i a nu nih khan meheh hmul kha a vei Esau bantukin a kut ah khan hmul bantuk khan a vun serpiak i cuti cun a pa kha sinah khan a va kal. A pa sinah va phak tikah khan, ka pa, ka phan cang, a ti. A pa nih timi cun, ka fa, a zeitindah a cu manh ahcun hika cun na rak phan manh, zeitindah sa cu na va kah manh in na chuan manh e, tiah a ti. Na bawipa nih a ka umpi, thluachuah a ka pek ca si ti. A nu nih khan a ronh cang cu. A nu nih khan a chimh ning te khan a chim. A si maw ti rak ka naih deuh tu, a ti. Ziah ma cu ka fa kan tong tu lai tiah vun tong tik a hmul cu vun tong, na aw cu na ra ngai, na u Esau aw sinan kan tong tikah hin vei, sorry, na aw hi na ra ngai, Jacob aw a sina tian kan tong na ra ngai, ma hi hin na u bantuk na si fawn, a ti. Rak ka hnam, a ti i cuti cun a puan te kha a vun hnim tikah cu Jacob a nauta deuh kha thluachuah a pek e, a ti. Thluachuah a pek tlawmpal a rau bak lo. Mah ahcun a upa kha sa a kahmi kha a chuan a chuan i a pa kha thluachuah ka pe tiah a pa sinah khan a va kal ṭhan. A pa cu Baibal nih a timi cu a therh in a therh a ti. A therh in a therh ti ka vun rel hmanh lai maw? Esau cu a therh in a therh i, ahodah sa a thah i a rak ka pemi kha a si kun? Na rat hlan deuh te ah khan pei ka rak pek cu, ka rak ei cu. Amah cu ka thluachuah donghnak kha ka pek cang i cucaah amah ta a si zungzal ko lai. A therh in a therh. Tunai thluachuah ka pekmi kha nangmah na si lo ti. Ahodah a si kun? Amah sinah kan pei ka thluachuah donghnak cu ka pek cang cu, a zeiti hmanh in ṭhial awk a ṭha ti lo, amah ta a si zungzal lai. Cucu Jacob i, sorry, Isak i a zumhnak a si. Isak nih hin a pakhatnak ah a naupa Jacob tu kha thluachuah a pek tikah, ah, mah hi cu a si lo, kan phung he zong aa kalh, aa ralchanh, a si awk a si lo, upa deuh nih pei an co awk si cu, sorry bak si, ka palh sual, Jacob ka pekmi kha a si kho lo, ka let ṭhan, khoi rak ra ṭhan, kan pe ṭhan lai ti lo kha Jacob, sorry, Isak zumhnak maw? Ka palh sual, kan phung he aa kalh, Jacob ka rak pekmi kha ka pek ding bak a si lo na tein ka palh sual, khoi Esau rak ra, kan pek ṭhan lai ti a ti lo. Bawipa nih hin hi a ka pektermi hi, a nauta deuh ka pektermi hi Bawipa remruat a si ko. Bawipa nih hin kan phung i aa kalh zong hin rian a ṭuan kho ko. Minung sinak in aa kalh ko hmanhsehlaw Bawipa ca cun a har hrimhrim lo ti dawkaw Isak nih fiang tein a hngalh cu. A pahnihnak ah Isak nih a ze. Ziah tunai ka pekmi kha thluachuah ka pekmi kha a naupa rak si ziat ti. Aw, Rebecca ka nupi le ka, fa, ka fapa Jacob hi rimnam hna keimah hi ka tar thoi ah a mit khua hmu lo ai pat tiah an han khua thei ti lo ai pat tiah an ka tuah tau ning an ka hlen ning a fak tuk e khoi Esau ra nangmah thluachuah kan pek lai ti lo. Thluachuah a pek cang caah zeitindah ti ti ciah cun amah cu ka thluachuah donghnak kha ka pek cang i cucu amah ta a si zungzal ko lai. Bawipa nih hin zeipaoh te hi an hlen thawinak si ko hmanh sehlaw Bawipa nih hin amah plan cu a plan ning tein a kalter khawh ko i amah nih thluachuah a ka pekter ko caah hin Bawipa nih hin a si kho lomi zong kha a upa deuh roco a si dingmi zong kha a naute deuh zong kha Bawipa nih hin a coter khawh ko timi Bawipa hi zeizong vialte cung i nawl a ngeitu plan a ngeitu a si zia hi ṭha tein Isak nih a rak fianmi a si. Cucaah cun Genesis a ngan 28 a hme pathum in palinak ah khan cucaah Jacob hi Haran i a va zam hlan ah khan Haran i Haran ram i a va zam hlan te ah khan a pa Isak nih khan zeitindah thluachuahnak a pek ti ahcun ka fa Kanaan mi hna kha na va ṭhi hna lai lo. Kanaan mi hna an fanu le kha na va ṭhi hna lai lo a ti. Lianngan bik Pathian nih na nupi ṭhitnak ah cun thluachuah in pe seh law fa tampi in pe seh law miphun tampi hna i pa in siter seh. Abraham thluachuah a pek bantuk khan nangmah le na tefa hna cu thluachuah in pe hna seh law atu i na umnak ram Pathian nih Abraham a pekmi ram hi nangmah ta si seh a ti. Isak nih hin Jacob thluachuah a pek ah hin nupi zong a ngei rih lo. Fa zong pakhat te hmanh a ngei rih lo. A ram hi square feet pakhat te hmanh a ngei rih lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thluachuah a kan pek dingmi, a kan kamhmi zeitik hmanh ah aa let lai lo i a tlinter hrimhrim lai ti hi zakhat zakhat a hngalh caah cu a hngalhnak thawngin a fapa Jacob cu thluachuah a pekmi a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu Isak nih Pathian biakam zeitik hmanh ah a let bal lonak minung lei kap in aa ralchanhmi zong kha Pathian nih cun a siter khawhnak le minung lei kap i kan program a si kho lomi zong hi Bawipa nih cun a siter khawhnak hi Pathian hi zeizong vialte cung i nawl a ngeitu a plan ning tein rian a ṭuantu Pathian a si ti dawk a fiang tein a hngalh caah si cu. Cucaah cun hi Hebrew cakuat ṭial pa nih hin atu i Isak i zumhnak kha zumhnak i pa le chungah hin a vun lak i a vun telhmi a si. A donghnak a pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun zeizong vialte hi Pathian plan ningin an kal ko. Bawipa tinh ning tein vawlei cungah hin Pathian plan ning tein a kal ko ti kha a vun langhtermi a si. Kha hika hin Rebecca nih khan an pa kha zeitindah ma cucu vei biathli an i chimhmi cu Esau le Isak i thluachuah an i pek lainak kong biathli an i chimhmi cu zeitindah a va hngaih khawh i zeitindah a va theih khawh? Pathian plan si. Mah lio ah khan Jacob sorry Isak kha an pa kha a mit khua rak hmu seh law Jacob nih khan a hleng kho lai lo, cu Jacob nih khan thluachuah a hmu lai lo. Cucaah a mit a cawttertu, a malhtertu zong kha Pathian plan a si, Pathian nih a tuahmi a si ko. A hna rak chet hlah seh law a ngah lo. Caan tampi ahcun kan mit a cawt, kan hna a chet, kan kut ke tlam a tlin lo, harnak, thihnak, lohnak, vawlei cung i kan tonmi thil vialte hi Pathian plan a kon rak si cu. Mah hihi ka tonmi hi Pathian plan a si ti na theih a si ahcun zaang tein na ton khawh te hna lai. Pathian plan a si ti na ruah khawh la tu zia mai ka ton ding a si ṭung lo. Mai a zeitindah can khawh? Zia kanmah chung zia keimah zeitindah zeitindah te khuai set na tuah zungzal lai. Zeitin hmanh ah Pathian hi zakhat zakhat na zum kho lai lo. Asinain na tonmi thil paoh hi aw Bawipa plan Pathian nih a ka tonter. Bawipa nih hin zei kan tonmi paoh hi a ṭhatnak lei ah amah sunparnak ca a hman ko ti hi na hngalh zungzal a si ahcun Pathian plan kha na cohlan khawh a tik a si ahcun vawlei cung na tonmi thil paoh hi zaang tein na ton te lai. Cucaah cun hika hin Jacob zong kha a mit a rak malhmi te hna, a hna a rak chehmi te hna hi Pathian plan bak a si ti hi kan vun rel tikah aw hihi pei Pathian plan si ti kan vun hmuh khawhmi, kan vun theih khawhmi a si. Israel mi hna zong kha Kanaan ram va kalnak dingah ni 11 te lawng a rau ko na ten zei ruang dah kum 40 chung a kalter hna? Bawipa plan si cu. Pathian nih cawnpiak a duh hna caah si cu. Harnak ton timi hi a sawsawh in zumtu hna nih kan tong bal lo. Pathian a zum cangmi hna nih a sawsawh in harnak ton si lo. Kan tonmi thil a ngan a fa a dihlak tein Pathian nih plan a ngei dih. Cucu kan fian tik ah hin dakaw Bawipa hi zakhat zakhat kan i bochan khawh i kan zumh khawh i kan tonmi paoh hi lunglawm tein Pathian nih a thei ko ti kan hngalh caah hin dakaw zalong tein kan ton khawhnak, lunglawm tein kan cohlan khawhnak a si cu. Cucaah cun hika hin Isak zong nih hin atu i a mit a malhmi te hna, a hna a chehmi te hna, thluachuah a pek lo dingmi a pek te hna zong hi Bawipa nih hin a plan a si ko. Bawipa nih hin a tuah khawh lomi um lo ti fiang tein a hngalh caah hin a zumhnak zeitluk in dah a ṭhawn i Bawipa zeitluk in dah aa bochan ti kha Hebru cakuat ṭialpa nih hin a vun langhtermi a si. Roma ngan pakuam he 11 hleithumnak ah cun sihmanhsehlaw pakhat u a thim kha te Pathian tinhning lawnglawng in a si nak hnga caah Pathian nih Rebekah cu a u nih a nau kha a rianh lai tiah a chim. Bawipa nih hin amah plan tein rian a ṭuan kho. A duhmi kha a thim ko hna i a duhmi kha a thim hna lo. Amah a nawl bak a si. Amah plan bak in rian a ṭuanmi Pathian a si. A plan hi minung nih hrawh khawh a si lo. Cucu Hebrew pak sorry, Rom cakuat pakuat pakua kan rel tikah hin kan rak fian dingmi a si. Rom pakua a hme 16 chungah cun cucaah mi nih an duhmi thawng le an tuahmi thawng in si loin Pathian zaangfahnak thawngin a si ko. Pathian nih hin amah plan a simi khamhnak a kan pek zong hi kanmah kan tuahnak ruang si lo. Bawipa plan a si. Jesuh Khrih hi vawlei a rak ratnak zong hi amah plan a si. A caan a za cang tiah plan a suai a suai a suai i a caan a za cang tiah Judah chungin a run kan pekmi kha si. Zeizong vialte Bawipa plan an si. Khamhnak zong hi Pathian plan a si. Jesuh Khrih hi a chuah hlan ah a thi cang Pathian thinlung chungah. Zeizong vialte nihin ni caan i Bawipa nih a kan tuahpiakmi a ngan bikmi khamhnak zong hi Pathian nih a plan tein a kan tuahpiakmi a si. Cucaah cun Paul nih hitin a ti cu ta. Judah mi hna nih cun a hmaan maw hmaan lo ti hngalh khawhnak ding ca khuaruahhar um kha an duh a ti. Greek mi hna nih cun fimnak khan kawl ti sihmanhsehlaw kannih nih cun vailamtahnak cung i an thahmi Khrih kong kha kan chim i cu kong cu Judah mi hna caah cun tluknak si ti, Greek mi hna caah cun hruhmi a si ti. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi kannih caah cun Pathian sunparnak, Pathian nih a ṭhawnnak, a ṭhawnnak phau a langhternak a si. Cucaah cun khamhnak te hna hi Jesuh Khrih vailam cung a thimi te hna hi fimnak in tuak ahcun a ngah lo, cohlan khawh si lo. Judah mi hna nih cun khuaruahhar tuahnak in Pathian hi an kawl. Greek mi hna nih cun fimnak in an kawl. Sihmanhsehlaw Pathian nih a plan, Pathian nih rian a ṭuanmi hi caan tampi ahcun minung lei sinak, minung lei kan ruah ning he aa kalh tawn i cohlan khawh a har tawnnak a si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah Jesuh Khrih vailam cungah misual mi hna an thihnak hmun i a thihnak hi khamh lio lengmang mi hna ca cun Pathian ṭhawnnak a si. Cucu vawlei mi nih zumh khawh lomi thil zumh a si. Isak zong nih hin kha Jacob thluachuah a pek tikah khan vawlei sining he aa khes, aa kaih lo, a si awk a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian program a si tiah zakhat zakhat a cohlangtu hi Isak a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh.